everyone, kardom, khulumbai. Welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini ke Diwali lo, si kadokave aphanta Happy Diwali. Ne ahin pen, Malin Vlogs ahin pen neta non ready bomlo. Pilo bati hai ke cham-et, arni ingtudun-etlo non abang. Ne sopi ta aning nangkarong lo non abang ke hon hedi. Ready po pulo, ingtip bompo ke. Arni ingsam lote kaiphit po, non pen ready po mati di. Di. Non pen ready po lasi, non abang hon kangtip loklo de ne. Ne nung ta pe rita kachidun ning ta dopik lang ne ante. Wah, ingtip-etlo yo. Thangta pini ante he bom haihui namne. Bom ke ave, bom pangbop abang ave, hem asor ta abang ave mati di, amatsi bom ke nam abang ta ave, pangbop abang ta ave. La saki kaidun chotpo, milur kaidun chotpo, milur kaidun chotpo. Lalo, jangthu ta kom hoi la. Jangthu ta namam thu na hai la. Pulo non pen sikpon chet chetpo. Ma-an lote anke, arni kangsam lote kaipo. Ichu ta jo adi pusi po ma lo, chukang jui ong ma adi vang phrok lo. Kechi do something tipon dalet po non abang kechi ave la, no cake pen pinak lo ho. Ma ke cherot o-edetlo no cake ta yo. Nanghangdun kong sai la. Thangta rot re hen ta lake khali lahai a, pini hon haihui aphan chot thangta let i-e laso no cake ke. Chuneng a festival ahut si ne pai atum aphan pavan pini bai chuneng festival le dun un-edetlo mati di. Amat ne pai atum si nangvanpilo. Ning chidok lason a no cake lason a tari si keneng po. Tari pu abang di, no cake pu abang li lake. Tari, lason a tari si kar-ilo hedi. Amat dak hem sarpi aphan ta isi, ne isi, ne pai ta chenam ya ho, ne pai aphan ta pachenam ya. Chite ne thulaplo ne ta ne ning avedetlo. Ne hem amethan ke bom pangbop kaphere hedi, hem arlo lok si dolo, hongchon hai he pen lo lake. Nongve ke bisi lo, jo ni ne jo thom ne dolo. Hongchon hai he an arlo ta lapusi dolo, hala adung arai. Osomar atum bom pangbop o mati di. Amat laso kaphere, amat lake hongchon hai he del. Hoi, hoi. Ko ma-an nangpaklang pon thupo de, milur ke kai ahut arni kangsam pini video ke lapu le nanglang pon thupo mo Diwali simple, ne tengke thang light hai ta ave, hem along light ha bonaidun abang ave ma bonaidundedet. Ma-an nangpaklang pon thu, ma-an nangpaklang pon thupo de, ne la patang lang. Non abang ke milur ke kaipo pulo, ready laplo ne ladak hedi. Sopi ta ne video selamlo pute juvek vek sitame dojoi ti non abang milur kaidun na. Ingting-olo ho, hedi. Jo la, ingting-olo. Keder thulo, kaidun nang de. Saki kaitang along ke non ne hong si bidam, hong ke bidam nangpo, sop kai laplo hong bidampo ke non hedi. Paklangpo de, kelang mesoi lo kai lap amat. Sop kai laplo jo. Pu-an ako dolang ke kai ning hedi. Non ke kebidam anat long ke. Jo. Kai laplo. Bidam mang de. Anke hong bidam mang de. La neli hong vet pen pon unji ne un-e ne. Jo, un-e re mi bon. Ahok ave, eri hong ni ne. Eri hong ni pensi pon nangkokpo. Dak ta isi dola. Labang eri hong vet pen pon unji ma. Aha, la ta ahok ave eri hong vet ke, eri hong ni pen ning ne camera bon check po. Ha, ladak pen lapu saki kai le hedi. Ula, dak light do. Pu-an ta kai le yo, sop sop. Thangta decoration thekthedetlo. Anta ke kaidun bor-ilo di, kai laplo. Pu-an ta kai-et le yo. Lapulo, kaidunlo. Ha, kam tang-etlo, milur ke kai akam abang tanglap. Kai laplo. Non hedi Diwali mithai nangkethon la. Pilo ne bong la hedi la nangkethon. La pilo ne bong ajirpo he la nangkethon la Diwali mithai non la kai-et ajat-etlo po non abang ke Diwali mithai le pai chopo. Ne lasi. Ne sopi aphan amek chepajang la, alang amek kejang kangtung mo pen lo ne saki ke kai sek ta alang nangchirudun loklo. Lasi non abang ne sopi pen amek chepajang-et aphi si video along nangpaklang thu bom, nangpaklang thupo de. Tangte malomso aphi le chetong nang. Diwali mithai kechopo netum ke yo. Wow. Special Diwali special. Apu ta dola. Apu ta do. Mai than sang tin the ule. Akedok kechopo mithai kecholo yo. Diwali mithai. Narikol dobon. Narikol arphan angnim ha. Kaju katli. Tomek.